Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизараҿы ирылаҳәан ажәахәқәа фба ҟарҵараны ишыҟаз, урҭ зегьы шықәсыктәи русура алҵшәақәа ирызкын. Убасгьы аизара ахыркәшамҭаз далархраны дыҟан аидгыла ахантәаҩы ҿыц, еиҭа шықәсык ҳәа. Аизара ахантәаҩы Нодар Ҷанба иажәахә аҿы дазааҭгылеит шықәсыктәи русура иалагӡаны Аԥсны Ахада иҟны еиԥш, аминистрцәа рҿгьы имаҷымкәа аиԥыларақәа шеиҿыркааз, урҭ рыҟны еиуеиԥшым атемақәа рзы ргәаанагарақәа шеилыркаауаз. Аинтеллигенциа анеидымгыла, анаҩсгьы аидгылара ҟалараны иҟам ҳәа дахәаԥшуеит Нодар Ҷанба. Арҭ азаявлениақәа иҟаҳҵо зегьы ижәдыруеит, нас, иҭабуп хаҭала ишәаҳҳәоит, знапы аҵазыҩуаз, иҳадгылоз, аҵәа алазҵоз, урҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избанзар, иҟоуп шьоукы, есымша иҟоуҵалак зегьы, абри сабацхраауа ҳәа акәӡам, џьара цәгьарак абасҳәара, урҭгьы ыҟазароуп, нас, ҳара џьанаҭ ҳанхаӡом, амаалықьцәа ҳрылаӡам, ауаа роуп. Аԥсҭазаара ицәырнаго азҵаарақәа зегьы аԥсуара рыланы иҟазароуп ҳәа дахәаԥшуеит аидгыла ахантәаҩы Нодар Ҷанба. Иҳәеит имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа культура ҳаракыла ишымҩаԥгатәу, адырра аныҟала, иарбан усзаалакгьы ахала амҩа уқәнаҵоит ҳәа азгәаҭан аизараҿы. Аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа убасгьы иазгәарҭеит Аԥсны асуверенитет аиқәырхара ишашьҭоу, ирҳәеит Урыстәылатәи азакәанқәа ҳрықәымныҟәакәа, ҳхатә закәанқәа аус руазарц шахәҭоу жәлар реизараҿы. Иҳамоуп академиа, ауниверситет, аинститутқәа, Аԥсны анҭыҵгьы имаҷҩым ауниверсалтә модельқәа шьахәны издыруа иҭызҵаахьоу ауаа. Урҭ зегьы рыхшыҩ неилаҵаны иазгәарҭароуп сгәанала ҳаҿиара априоритет хадақәа. Араҟа иҿыцу акагь ҳазхәыцуам. Ажәытә аахыс амилаҭ ирыхшыҩҭроу аҵарауааи ашәҟәыҩҩцәеи иазԥхьагәарҭон адоуҳалтә, социалтә кризис алҵшьақәа, ахьаа бааԥс хәшәыс-быӷьшәыс иамоу. Анаукеи аԥсуа ҳәынҭқарреи атемала дықәгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ари атемаҿы иаҳа ихадароу зҵаараны иазиԥхьаӡоит ҳҳәынҭқарра есымшатәи хықәкыс, гәҭакыс иамазарц шахәҭоу ҳбызшәеи ҳҭоурых-культуратә ҭынхеи ҳаԥсабареи, ҳдемографиа, ҳекологиа уҳәа иахьа ашәарҭара иҭагылоуп ҳәа дахәаԥшуеит иара. Аԥсни аԥсуааи дырҭахуп иахьатәи аамҭа иақәшәаша, иаҵагылаша ауаҩ ҿыц. Ауаҩ ҿыц иааӡаразы иӡбатәуп ҳара иаҳнаалаша азнеишьа ҿыцқәа, аметод ҿыцқәа, амҩа ҿыцқәа. Араҟа аки-аки еихылҿиаауа аимадара бзиа рымазароуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ашколқәеи. Аполитолог Виачеслав Чрыгба аконституциатә реформа дазааҭгылеит. Аибашьра ашьҭахь ирыдыркылаз аконституциа Аԥсны аполитикатә хшыҩзцараҿы зеиԥш ыҟам иахьӡароуп ҳәа дахәаԥшуеит иара. Убас шакәугьы, аԥсахрақәа ианаамҭоу иалагалатәуп ҳәа азиԥхьаӡоит Чрыгба, Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа ҳасаб рзуны. Ключевыми вопросами конституционной реформы на данный период является необходимость установления системы сдержек и противовесов между основными ветвями власти, перераспределение полномочий между президентом и другими ветвями власти, обеспечение реальной независимости судебной власти, совершенствование избирательного законодательства, больший контроль парламента над исполнительной властью, улучшение системы местного самоуправления. Упраздняется малофункциональная должность вице-президента, что будет способствовать упрощению структуры исполнительной власти, позволит снизить расходы на её содержание. Предлагается изменение минимального возраста для кандидатов в члены, депутаты парламента с 25 нынешних до 30 лет. Далее, реформа судебной власти. Необходимо обеспечить управление независимости судебной системы от влияния исполнительной и законодательной власти. С этой целью следует пересмотреть нынешние процедуры назначения судей, представляемых президентом, который также полномочен инициировать их отзыв. Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла аҩбатәи аизара хыркәшауа ахантәаҩ ҿыц деиҭалхын Нодар Ҷанба, уи ихаҭыԥуаҩыс Нугзар Логәуа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Ахра Амиҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.